Malɛ, malɛ. Malɛ yɛn Nuɛri. Ɛn cä bä raar ni nyimandu Sara. Tëëkɛ message mi kamɛ yɛ yɛn ni la cuali community cin thiep. Kɛ gatdan do̱ŋ cia nɛn social media. Katum Luareth, gat rɛy ruac kä cin thiep. Kä ni la cuali cin nhial. Yeah. So ɛn mi dɔ̱ŋ diɛ lar yɛ yɛn cin thiep. Ti te kä US, ti te kä Australia, ti te kä Canada. Nɛmɛ ɛ gat rɛy ruac kä cin thiep. Dhol jɛn dun ɔ gualat. Cɛ wä ben kɛ thurbil kɛ jɔk jɔk, cɛ dhol cɛ yieth kɛ jɔk jɔk. Mɛn mi ci dhol kä kui̱ jɛ wä dɔ̱ŋ tëëkɛ mi bä jɔɔdɛ. Ɛn tämɛ, yɛn cin thiep video dun mɛ ciarɛ jɛ kä gurumni ɛn gua̱th ciarɛ jɛ. Ci gatdan ca pärä kä ɛ Libyan. Kɛnɛ jɛ ɣöö thiecɛ kɔn, but thiecɛ kɔn kɛ ɣöö cɛ tekɛ riɛk. Ci riɛm mi wa cɛ luny puɔ̱nydɛ, cɛ luny lɔcdɛ, riɛm mi te wa lonyɛ. Kä ci Libyan wä nɛnɛ mi cia ni bi kam yio̱w ca riɛm mi ca bi ti̱c. Please, nɔmɔ pan kɔn ca kɔn go̱r wä nɛnɛ diɛ post, yɛ thil nɛy ti ci ruac thi̱n. Kä yɛ thil nɛy ti ci na yɔt kä thi̱n. So dee lar yɛ wä nɛnɛ ɣän nyimandun Sara, ɣän nyadun, ɣän nya jak tual nyuɔn kä cin thiep. Maar nyi cieŋ ko̱r kä ji̱ gual wɛŋ. So ɣän mɛ dɔ̱ŋ dee lar yɛ ta guɔ̱n yi kun da̱r ɔ message mɛ, kamɛ ni yɛn cieŋ nari kɛ yɛn cieŋ guari. Dhol mɛ dhol thok duël an ni cieŋ nhial. Kɛ kɛn cieŋ thiep. So mi ŋi̱i̱c ran gua̱a̱r cɛ yɛn dhɔl Libya, ɣän nya wul mi cɔl jak tual nyuɔn guɛr, guɛr ko̱r ku libli libli thiep. Kɛ puɔ̱ny mal nya tuɔl wul gɛriŋ ko̱r ku libli libli thiep. Ala ɣöö tämɛ, yɛn dhɔl kɔn tekɛ Libya, dɔ̱ŋ bia ŋa̱c, kiɛ dɔ̱ŋ bia ga̱a̱c bä kɛ ram dɔ̱ŋ ci message thok, ɣän ma nyimandun, kɛn malɛndun. So ɛn tämɛ yɛn gatdi te te kä Australia kä te kä Canada. Dhol mɛ ca ciɛɛr kä ca naŋ kä inbox. Kuan go̱r wä ruŋ bia lar ɔ. So ɛn tämɛ ɣän Libya ni ci kä lar wä nɛnɛ ca nɛy ran bi, ci nɛy ran bi moc ki lac, unless ci yio̱w cikɛ bä raar. Ɛnɔnɔ. Mi ci kän yio̱wkun ben kä kɔ, thilɛ nɛy ilac kɛ yɛ. Kɔn ruac mëëdan ca kɔ lat yɛn ji̱ Western world. Ɛnɔnɔ. Yɛn ji̱ community. Cakɛ jiɔ yɛn. Thol yio̱w ni la kɔn yio̱w thol. Dum mi la kɔn rul kɛ kɛn yio̱w ri ti. Ci la thol kɛ ba kɛ wä kam ni di kɔn duŋ di piny. Kä ba kɔl wä näk kɛ kɛ. Duŋ mi la thol kɛ ni kɛ mëëdan la kam kɛ kɛ Libyan. Dee kɛ yor piny la tɛk ci gaat kɔn dee tɛk rik. Mëëdan ca lat yɛ ɣöö yɛn ji̱ community, ɣän ram ram la yɔt kä Libya ni wän. Ŋa̱c tiek Libya kä ŋa̱c riɛk dan te kä Libya ŋa̱c yɛ ɣöö ɛ riɛk mi ni̱n di, ɛnɔnɔ kä gaat kɔn te kä Libya. Ɣöö ɛ tiek diɛn ɛ tiek mi bec bec ɛlɔ̱ŋ. Nɔmɔ ca lat yɛ kä many time, but cia ruacdi cia liŋ yɛn kua̱r. Cɛ wä mi cia 100,000 mi ca jek. Ala wä ca kuäär Libya ca yɔt kä ɛn ɣöö nɛɛkɔ ti ji̱ South Sudan. Te te kä Libya guamɛ tɛk ɛnɔnɔ. Bi nɛɛ kam yɛ kɛ 100,000 bi tëkdiɛn kɛɛliw. Thilɛ ran South Sudan mi la Nuäär dee gɔr yɛl kä system mi la Nuäär. Cɛ dee mi wä kä sijin. Mani ɣöö cikɛ thuk kui̱ yiër guamɛ. Mëëdan ca lat yɛn ji̱ social media, yɛn in dit kɔn dee kä social media la ɣöö ji̱ Western world. Ca lat yɛ ruac ɛmɔ wä nɛnɛ dum mi thol kɔn tɛk. Dee gaat kɔn lia̱a̱diɛn dee kuɛ. But ɣöö te mi yiɔ bi ji̱ ka̱a̱cni bikɛ wä ben ni kɔn go̱o̱r nɛy nɛmɛ. Bakɛ thol yio̱w wa dee kɔk wa ŋulɛl kɛ tɔn tëëdiɛn te mɛ kɛ nɛy kɔn. Kä dee tëë la thol kɛ mec tëë la yio̱w tëë la thol kɛ wa kä kɔk mec kä wa kɔk dee. Dee tëë la kɔk kɛ mɛ dan ɛn cik rɔ luny jɔk te mɛ kä kɔn ɛ riɛk dan te mɛ. Gaat kɔn te mɛ ka thäri jiɛn. Mɛn kɔn te mɛ kɛ tɔn ka riɛk kɛ piny ni. Kɛ kui̱ny ŋuandan kɛ bum wecdan kɛ ɣöö la kɔn duɔ lat piny. Ram mi dan ci mi gɔaa cɛ lat kä community wä ni mɛ advice mi gɔaa mi do̱ŋ ni yɛn a la lät yɛn wuni. La yɛn a wi̱i̱ a bɛl. Mi dan ca lat yɛn mɔ wä ni nɛ ɛn kɔn tëëkɛ mi cɛ nɛn ni kä kua̱r tëë nhiam tëë jiɛn. Cikɛ jiö yɛn a cikɛ jiö yɛn Nuääri ti kɔn ti kä Western world. Australia mi cɛ thuɔl. Ci Canada cɛ thuɔl. Ci Norway cɛ thuɔl. Ci America cɛ thuɔl. Tɛk mi di̱i̱t cäŋɛ UT 200,000. Mi ca kä yuɔr piny kɛ tɛk. Kä wee cual Libya dee gat kɔn dee kɛ nyuur la free. Ci gat kɔn dee cɛŋ ni can män kɔn rɛp kɛ kɛ kä nak kɛ kɛ duut dan diaal kä sijin cikɛ li̱w. Wä kɔn kɛ mi kua kuëë ni ti wä kɔn näk kä South Sudan. Kɛ tɔn kɛn kua̱r la kɛn ɣaa bä ɛn an kuäär bɛ nyuur kɛ duburi kɛ ɛn an kuäär bi nɛy diaal wä thiayä. A yiëë kuäär li̱wɛ a li̱w camnikɛ, li̱w camnikɛ kef. Kä gaat kulɛ li̱w kä Libya di thilɛ kä jɔk kä thilɛ kä dɛr kä thilɛ kä nhiam. Mëë dan cä ji̱ wä dɛ nɛ kɛn gaat ti ti li̱w däär ti. Ciɛ ma guɔc ni kɛ. Mi kɛ yɛn nɛy da̱ŋ dhieec nɛy da̱ŋ ŋuan canɛ gaat Libya canɛ kɛ liɛl li̱ŋ ni ɣän nɛ wa gör kä Libya. Tëë ci bi thiec yɛ. Ma la yɛn a lar ɣöö a nɛy tɔ̱ ni wa gör kä Libya ka̱n a lar ɣöö wiaa ben kä Libya. Mëë dan nɛ no̱o̱ŋ kɔn. Mëë no̱o̱ŋ kɔn raar kɛ thayar ni ɛ wä kɔn nyuur ɛ kɛm. Ŋu mëë la kɔn wä nyuur ɛ kɛm, ŋu mëë lotdɛ wä nyuur kɔn ɛ kɛm ci kɔn nyuur gua̱a̱th ëë dan ɛ wi̱c kɔn ɛ wä gua̱a̱m mi gɔaa. Nɔmɔ thiecdä bia gɔ̱a̱r kä comment. Ko nɔmɔ cɛ ŋɔ̱ŋ ŋɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö nɛnɛ mi ca na jiök nɛnɛ ciɛ ma canɛ gat Libya canɛ kɛ luäk. Canɛ gat Maroko canɛ kɛ luäk lini ɣöö nɛnɛ ji̱ nya̱a̱ kɛ ŋu la cua bi̱i̱ kɛ plani kɔ̱kiɛn ɔ. Ŋä lar mɔ wä kɛn kä Libya ŋu cikɛ nyuur ɔ. Mëë bɛ kɔn kä Western world ɛ gua̱a̱mɛ kɛ rɛy nhial bi dor. Bi cam ni hardest. Bi ji̱ moc kɛ ki̱i̱r. Bi ji̱ moc kɛ kal dhar. Bi ji̱ moc kɛ rik ti nyin ŋuan kä kɛm ba na lɛ näk bi na lɛ wur. Ɛŋu mɛ kin te duɔlu ni ri cieŋ ni cäŋ nuɔrä lɛ wä cäŋ ni kɛm ni. Ɛ kɛ wä bi bä raar. Riet jɛ riet mɔ kɛ yɛn ni di kɔ la comment kɛ yɛn ni di kɔ la thiec dɔrɔ. Ŋu mɛ ken wä ni rɛ cieŋ bi nyuur duɔlu kä gua̱a̱th dan ci ji̱ wä ni bi nyuur thin. Ɛ din ŋu nɔmɔ a diɛ lat yɛ wä a thiec dɔrɔ ran cia thiec ni mi ti gua̱a̱m mi gɔaa. Ran cia thiec ni kä ram ɛ ŋu wɛ go̱r ɛ gua̱a̱m ɛ nɛnɛ. Ko ti gua̱a̱m mi gɔaa ji̱n thiec ni kuoth wä ni ɛn mi tɛ̈kä duɔ̱ɔ̱r rɛp tädä. A muɔc ram mɔ kɔ dee cuc dɛ kɛ cuc dan ɛ cuc kɛ ŋa. Ji̱n cuc ci cuc kɛ ram mɔ. So kɛn diaal tɔ̱ni go̱r kɔn wä nɛnɛ banɛ kä la nhiam, thank you. Banɛ kä la nhiam kɛn diaal tɔ̱ni. Yɛn ni ti tɔ̱ ti dɔ̱ŋ guɛcä tɔ̱ kiɛ dɔ̱ŋ liɛŋä. A kɔn ri kɔn cia päl kɛ riɛk te kä Libya jɛ riɛk in di̱i̱t. Ciɛ riɛk in dee kɔn wä näk run. A jɛ riɛk in di̱i̱t mi thil nhiam kä thil jɔk kä thil dɛr. Kä ni di kɔn la kɔn ka thul yio̱w merɛ kä guic a tämɛ kɛn yio̱w tëë kɔn tëë la kɔn ka thul. Na kä ɣöö nɛnɛ i̱ wa kua̱r wa kä jɛ kä yio̱w wa na luäk kä ɣöö nɛnɛ ba ko̱r ba wä tɛr. Bi kɛn ko̱r yɛn wä päl kɛn dicni bikɛ rɔ dee wä riet kä camni. A tämɛ jɛ nɔn rɛy nuɔ̱ɔ̱ri mɛ ca däk. An tämɛ dak jɛ ɛ kɔn kɔn däk rɛy nuɔ̱ɔ̱ri tɔ kɔn ji̱ Western world ko ci kɔn ri kɔn. Tin kua la ŋa̱cni ko riɛk ɛmɛ a kua thɔɔl a kua thuk ci kɔn liŋ. Wä kɔn kä riɛk ti luni ɣöö riɛk ɛmɔ mi bi kɔn ben thuk run. Guɛcɛ jɛ yath kɛ gaat kɔn kɛ thur biɛli bi Libian wä jiɛɛn. Kɛ ɣöö ŋäc jɛ wä ɛ wecdiɛn. Ŋäc jɛ wä gaat nuɔ̱ɔ̱ri cäŋ näk ɛ jɛ ni ɣöö lat dee jiök. Kɛ ɣöö thil ram bi riet thi̱n bɛ ben pi̱m ni jɛ kɛ thur bil. Kä yɔ bɛ yɛ jiök nɛnɛ go̱o̱r nɛ yio̱w yɛn daktɔri do̱ŋ planikiɛn ɣöö nɛnɛ bi kɛn yio̱w kulɛ go̱o̱r. Bi kɛn nɛɛkiɛn jiök ɣöö nɛnɛ wiaa yathɛ kɛ kä wiaa nakä kɛ thur biɛli kɛ ɣöö ruun. Wä kɛn ben bi kɛn ben kä kɔ bi nɛ yio̱wkiɛn kulɛ ben nyakɔ mi kɛn nɛɛkɛ. Bi kɛn nɛɛkiɛn kulɛ jakä ɣöö nɛnɛ bi kɛn na ben näk kɛ kui̱ ŋɔaani kä kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri te kɔn te kä Western world. Yɛn kua̱r ruacdä nɔmɔ wëë kä yɛ. Yɛn kuany kɛ yɛ di. Kuäär ɛ jɛn rik diaal la kɛn ti wi̱i̱dɛ. Ji̱n mi ji̱n kuäär bi ruac mi ca lat mi dɔ̱ŋ di la lät. Biɛ liŋ kɛ social media gua̱a̱mɛ ɛ jɛn gua̱a̱mɛ dɔ̱ŋ jɛ kɛ information thi̱n. Ɛ yɛ mi cia ruac mi dɔ̱ŋ dee yɛ bɛl mi cia jek yɛn kua̱r bia ci̱n ni yɛ in ɣöö bia jak kä ɣöö nɛnɛ käp yɛ la serious thilɛ yɛ. Ɛn ɣöö bi kɔn wee thul ni ti puɔl pua̱nykiɛn ti dɔ̱ŋ wi̱c ɛ wi̱c ɛ jɛn kɛɛl ɔ thilɛ kɔn no̱o̱ŋ problem. Ti kɔn kɛ gaat ti kä Mariko ti riaw ma walɛ. Ca la̱t yɛ mɛni ta̱a̱m ɣöö gaat kɔn ka kä Mariko ka kä thi̱ji̱n. Ɛ ram ciek ɛmɛ ci li̱w kɛ jɔɔtdä kä ciɛ ma ci li̱w kɛ ɣöö thop rɔ puɔ̱nɛ. Kä thilɛ kuäär mi ci bɛ raar bɛ ji̱ Nyakim Jaakɛ thank you. Kɛ mi ci lɛl ɔ thilɛ jɛ. Kɔn bä rɔɔdan luäk adi. Kɔn luäk nɛy ti kɔn ci tɛ̈ri kɔn. Bi ti mi la wä bi raar wä cɔl i̱ ɣä raar ruac mi. I̱ yɔ mi cɛ go̱r bɛ ji̱ ben confuse. Jɛ raar mɛ puɔ̱nydɛ bɛ ben kä live video ɛn an kuäär a i̱ ɣöö, ɛn an kuäär a i̱ ɣöö, ɛn cap a i̱ ɣöö, ŋu ŋu. Kɛ kɔn di ni kɔn dɔɔr. Ba wä thol kɛ yio̱w. Run bi li̱n ɣöö nɛnɛ ca ni tini ca kɔn nak piny. Ci mi a ci lɛk nak piny. Ci mi a ci Nathir nak piny. Ca Pangak nak piny. Ca Jizira ya nak piny. Ɛnɔnɔ ca rɛy lɔkä ca nak piny. Ɛn ti mi nɛmɛ kulɛ gɔaa di. Kä bänä kɛn cäŋɛ pan kä kɔn kua̱r bi nɛy na luäk ti ni mal thi̱n. Ɛŋu la kɔn ji̱ mal a thul yiwä. Kä yɛ bi wä ben ni kɔn kɛ wiee. Kä ti kɔn kɛ nɛy ti dee ŋu dee luäk pa̱ny rɛy rikä kä kɔn nɛy tin ti te kä Libya gua̱a̱mɛ. Ni mi ca ku lo̱k ɛ yɛn ji̱ community. Yɛn pastori kɛ yɛn evangelistni. Ɛn ruac kä ɣöö mi lat yɛn ɛ duel Kuɔth. A ruac lɔrä kiɛ ruac thukä kɛ ɣöö luakä ji̱ ri̱ŋni ti do̱ŋ ci do̱o̱t kɛ riɛk. Kä luakä ni di kɔn te kä sijin. Luäk ram mi daan a cuc. Luäk ram mi daan te duel wal. Yɛn pastori amäni yɛn evangelistni. Cia na ŋɔ̱ŋ kɛ thi̱n yuɛt yuɛt. Yɛn go̱r yɛn i̱ yio̱w ti mi̱th kɛ yɛ. Cia go̱r i̱ ɣöö pal. Kɛ ɣöö lum yɛn kɛ kɛn yuɔ̱th malä. Mäni evangelistnikiɛn lum kɛ kɛ di̱kɛnikiɛn. Ti̱ri ni ɛ kɛn ti kɔn i̱ dɔ̱ŋ dee kɔn kula guur kɛ ruac Kuɔth mi dɔ̱ŋ tëëkɛ mi cia nɛn ti pi̱c kɛ ɣöö ca puth yɛn bɛ kɛ ɣän raar. Duŋ mi ka̱n ni puɔth cien dee bɛ raar ko̱o̱n te mi ruaacni cäŋ ci wä lat i̱ duɔ̱ɔ̱r. Ca bä lath i̱ gua̱a̱dɛ ba cu lat rɔ ɛ kac. But ɣän kɛ ɣän mi ca ruac kɛ duŋ Libya dee jiäk ɛ tha̱a̱ŋ nath ɣöö mi ci nya̱a̱ kɛ bä raar kɛ duŋ Libya tëë mi ci tuɔɔk kɛ nyɔk kɛ duŋ kɛ nyin Libya. A jɛ ran am gua̱n formation kä Libya kɛ ɣöö mi tëë mi ci tuɔɔk ŋa̱ckɛ ni kɛn dholi Libya. Ruac ɛmɛ ca kuënä ca ka̱mä kɛ kɛn nyiee mani kɔn kɛ gan mani kɔn. Cɛ yɛn ɛn mi dɔ̱ŋ dee la̱r yɛ. Yuat ɛŋäkä yɛn nɛy di kɔn dɔ̱ŋ ci video mɛ ciɛ guic kɛ lay. Ci nɔn di video cä ŋa mɛ rɔ lɛ. Cɛ ni mɛ ca jɛ kä ŋä gua. America mi raar. Liɛp ɛŋä, liɛp ɛŋä. Ɛn cia ni a jɛ dhol ɛmɔ. A jɛ dhol ɛmɔ ni cia ni. Aywa. Jɛn, jɛn. Jɛn dhol ɛmɔ ni cia ni a jɛ nuɔri. Jɛn kɛ dhol cɔal i̱ Khartoum rɛɛth rɛɛth ruac i̱ cieŋ tiɛth kä ni la cɔal i̱ cieŋ nyal. Ya, garɛ ruac kä cieŋ tiɛth. Yɛn mi dɔ̱ŋ diɛ la̱t yɛ, yɛn ni la cɔal i̱ cieŋ tiɛth ti. Raandun mi cɛ tekɛ riɛk. Ɛ cäŋ bi nɛy ti kɔ̱kiɛn guɔ yuɔr kiɛ dɔ̱ŋ ba yɛ wä luäk la yɛn dɔ̱ŋdun la yɛn a kɔn tuɔk yɛ. Yɛn kuan tuɔk wä nɛnɛ ɛ message cieŋ tiɛth. Ɛ message mɛ ɛ duŋ cieŋ tiɛth mi cäŋ tëëkɛ community mi dɔ̱diɛn mi bi kɔn wä luäk kiɛ mi bi lɔcdɛ wä tiɛkɛ yiey mi bi duŋdɛ wä thup bɛ wä thup kɛ kɔrɛ kɛ ɣöö cia nɔmɔ cia tok. Nɛmɛ go̱o̱ri jɛ wä nɛnɛ bɛ wä cäŋ ni dhɔran ni cieŋ tiɛth. Ɛ duŋ cieŋ tiɛth ɛ nɛmɛ. Mi tëëkɛ ram mi dɔ̱ŋ tëëkɛ yiey kɛ ɣöö cia nɛn tämɛ video ɣän cia nɛn kɛ ɣöö ca nyuɔth yɛ. Dho̱o̱l jɛ ni wä ni yɛ lät. Mi cɛ luny jɔkɔ ala wä nɛnɛ ca ben yiɛth. A dee ya na kuäär ca naŋ kä Facebook, ca naŋ nikä, ca naŋ nikä. Yɛn ji̱ gua̱a̱rɛth ruac. Ti kɔn raar ŋuan kɔn ɛlɔ̱ŋ. Cäŋ mi cien thip di kɔ̱kiɛn. Cäŋ ba tet kɔn wä rɛp. Nɛ mɛ a gat cieŋ mi ci tekɛ kɛ accident. Kɛ ji̱n ta̱a̱ Libya ni mi nan dɔ̱ŋ tekɛ wi̱c mi duŋ mi tëë kä Africa dee gua. But kä ɣöö kui̱c mɛ jɛn kui̱c na la lat ni ciaŋ. Ɛn ɣöö nɛnɛ wi̱c mɛ jɛn dangerous. Jɛn gua dee kɔn kɛ luäk thi̱n. Kɛn gaat kɔn ti. Ci kɔn bi luäŋ nonsense tëëni ti dɔ̱ŋ ti kä kui̱c mɛ ti ca ko̱r luäŋ ti. Ji̱n i̱ kualar wä nɛnɛ kɛn wun ti lɔ̱ŋ ra ka̱m kɛ yut kä wecdan mɛ wa yio̱w wa kä kɔk dee kä wa kɔk mäc. Mi yɛ ca kɔk bia liŋ ni ɣöö run ca wi̱c mɛ ca wä nak piny. Ji̱n i̱ lar wä cäŋ adan thilɛ yut ba thok ti bun na wä nyɔk nak nyɔk ba ku luäŋ ni ji̱ riŋni. Ɛnɔnɔ kɛn ji̱ riŋni kɛn ba luäŋ ni kɛ tɔ. So ruac ɛmɔ ca lat cäŋ adan kä lat i̱ kɛ reason kɛ yɔ mi ca yio̱w thol kua̱r. Wac ɣam mi ca thol kua̱r cikɛ wä pɛn te dee kua̱r thilɛ wac ɣam thilɛ ŋäci. A kuäär ɛmɔ ci bä limɛ ɣöö tëë kɛ wac ɣam wa kɔ ŋuak wa kɔ gɛ ŋuak ti bi wä ko̱o̱r. Bɛ wä ri̱n ni kɛ kä nɛɛkɛ ti kɔn duŋ te rɛc ɛ thɔŋ mi bi wac ɣam dan duŋ kui̱ lo̱ tɛt ko̱o̱r bɛ wä pak. Run ba wä ni ŋä nɛɛkɔn. So jɛn ɛ kuɔ lat wä kɔn canɛ guic. Riek tin ti tuɔɔk tin tämɛ. Banɛ luäŋ ni ram mi dɔ̱ŋ ci wä muun la wä kɔn jiɛn ni rɛy kɔkä. Ji̱n ɛ lar cieŋ ɛ dan yɛn wuni puɔ̱nykun duŋdun cɛ bɛc kɛ ɣöö kɔn ni yɔp ni yɛ car. Kä run mi tëëkɛ riɛk mään ci tuɔɔk ci yɛn ɛ wi̱i̱ a lɛl lät ruac ɛmɛ cieŋ ɛ dan ca la lät. Ɛnɔnɔ. But nɛmɛ cɛ ben kɛ cieŋ dhɔra kɔn cieŋ thiɛp. Ciɛ ɣöö bap community kɛɛliw. Ɛnɔnɔ. Cɛ ben ni cäŋ go̱r kɛ gua̱n ciɛ man ni gatdä. Ciɛ man ni gatdä yɛ mi wee tekɛ ciɛ man ni kiɛn kiɛ friend ni kiɛn ti dɔ̱ŋ bi dho̱l mi luäk kɛ mi naan ni cɛ nɛn kɛ jɛ luaacdɛ. Jɛn ɛ go̱o̱rä. Jɛn ɛ bɛ kɛ ŋäraad lɔ go̱o̱r ciɛ man ni gatdä ti social media. Yɛn ji̱ gua̱a̱rɛ ruac. Dhol gat rɛl ruac inɛn ca tɔ̱ɔ̱cɛ ca tuk duel wal. Kä Libya dhol jɛn jiɛn ni jɛn wudun wä lät. Ca jɔr ca rɔ guɔr a thurbil cɛ jɔk rɔ yieth. A tämɛ riɛm cɛ lony lɔcdɛ jɛn ku yɛn guic la ɣöö dhol a dɔdɔr. A la ɣöö pi̱w riɛm kɛnɛ riɛm cikɛ när lɔcdɛ. Jɛn a kui̱r kɛ jɛ cɛ wä ni cɛn bi tik. Mi ciaŋ bi luäk ba pi̱w tɔni ba kɔ ti̱c kiɛ bia riɛm ba wä ti̱c. Ni mɔn tämɛ tiɛ kä ɣöö nɛnɛ kam lieth kɛnɛ tik kä da̱rɔ. Kä ti nath cɛ cop kä ɣöö nɛnɛ dhol cɛ tuɔɔk cɛ ben kɛ dɛr path. Thilɛ ti nath thilɛ duɔ̱ɔ̱r nyɛ la wa riɛk ɛmɔ cɛ na mam. Kä yɛn ciɛ man kɔ yɛn ciɛ thiɛp kɔ̱kiɛn. Mi ti nyin ku ti kɛn thi̱n. Go̱o̱r ni tɛt ko dee dhol mɔ dee wä ŋal wä moc kɛ wäl kiɛ dee ŋal wä moc kɛ jɛr koth. Ba riɛm kulɔ nyɔk lak. Kä mi yɛn da̱a̱r kiɛ yɛn naŋ diɔk, please laŋ ni yɛ. Yɛn ciɛ thiɛp tɔ̱. Gatdan jɛn cia nɛnɔ kä ɣöö tëë tɔ̱ɔ̱cä kä tëë gaat tian ti kɛn kudɛ. Kä ta̱a̱ nan te kɔn bä mäni ɛ kɛn dhol tɔn mi tekɛ te diɛn kɛ duɔ̱ɔ̱r bä ca der kɔn dee lɛ go̱o̱r. Dee kɛn duŋdiɛn cu naŋ duel wal. Kɔn ni di kɔn di kudɛ kɛ dhol i̱ ciɛn thiɛp kɛ mänikiɛn mi te te diɛn kɛ duɔ̱ɔ̱r. Dee kɛn cu naŋ duel wal. Ji̱n ɣöö te nath thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Ni kä kɛ mäni kɔn bä. But ɣöö mi ti ti kɛ mi tɔt mi di cam kɔndu kiɛ walɛ kiɛ ruun. Kä cɛ ben kä ji̱ gua̱a̱ la lät thi̱n. Go̱o̱r jɛ wä nɛnɛ di dhol mi di yɛ tɛk di yɛ yɔt kä. Cäŋ cikɛ bä kä kɛn yio̱w bi wä ni kä gat mi. A ɣän thop ni report. Ɛnɔnɔ puɔ̱ny report i̱ cin thop mi thil yio̱w ti bä kä bi wä kä gat mi bia gat mi bia yɔt kä. Mi kui̱ yɛn wee nan di yɛn jäkä yio̱w, okay, di yɛn jäkä yio̱w di yɛ kulɛ ben jäkä kɛ kui̱c mɛ. But mi cia direct mi cia jek bä di yɛn cu go̱r direct ko di cu naŋ duel walɛ kɛ. Ciɛn thiɛp ma sim wee kä yɛ ciɛn ko̱o̱r kɛ ciɛ malual kɛ ciɛn nhial kɛ ciɛn pi̱t. Go̱o̱r yɛ ma thiec mɛ liɛŋ jiɛ gua. Ɛnɔnɔ. So mi cäŋ tëëkɛ ni dee kɔkiɛn di bi kɔn ku luäk Ba kɔn look after la wä ni ci kɔn duŋ nan ci kɔn tok. Kɔn kɔrɔn cia wi̱i̱ a liak. Ti kɔn kɛ nɛmɛ mi ci riɛk dan ben la ba cuɔ̱k ni kɛɛl. Ba kɔn kulɛ ɣöö in cien thiɛp. Ɛn bi̱i̱diɛn na la kɛn na läth bi in cuɔ̱ɔ̱ny ɛmɛ. Ɛ kɛn ɛ cɛ läth ba ŋuam ɛ do̱ŋ mi ci riɛkdiɛn mi cɛ tuɔɔk. Ar kɛn la cuŋ kɛɛl. Ba la̱r yɛ ɛn ɛ nyɛɛrdun ɛ kɛ ɣän nyaadun. Ɛnɔnɔ mi dɔ̱ŋ diɛ la̱r yɛ. Bi in cuɔ̱ɔ̱ny in dual nakä jɛ bi dee ni nɛmɛ mɛ jäl kɛ ŋa. Ɛ bi mi luɔth kɛ ni diaal. Cuarɛ run jek la ɣöö yɛn ɛ di thil luɔt yɛn cien thiɛp. Di bia mɔ ti gat cien thiɛp ti kɛn thi̱n. Mi ci gat cien thiɛp mi cɛ ti kɛ riɛk la ba cuɔ̱ŋ ni kɛɛl kɛ jɛ. Mɛni kɔn diaal ba kɔn guic ɣöö cien thiɛp kɛ ŋa̱a̱ni. Kɛ ni ti tɔa tɛɛdi mi ci duŋdiɛn mi cɛ tuɔɔk kiɛ mi ci nyaatdiɛn mi cɛ duɔɔk lar ba liŋ ni cuŋä. Go̱o̱r ni yɛ ɣöö yɛn cien thiɛp liŋ nan liŋ kɔn rɔ̱dan wänkä. Ɛ cäŋ ti loc kɔn kɛ ŋuak kä cuali ɣöö ci gat cien thiɛp tëëkɛ mi ci tuɔɔk kä jɛ ɛ kɔn la cuŋ kɛɛl. Gua̱a̱ni rualan kɛ ɣöö ti raan tɛɛkä dhen ɣöö ci raan li̱w. Bi cäŋ ti kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö ti kɔn kɛ tɛ̈ri kɔn cien thiɛp kärɔ̱. But mi ci lia̱a̱dan mi ci cop go̱o̱r ɣöö banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Ciɛ go̱o̱r walɛ ji̱n ciek cien thiɛp walɛ ji̱n cien thiɛp walɛ wut cien thiɛp. Cien köör kɛ cien man wɛ̈ɛ̈ŋni kɛ ni la cuali cien nhial tɔ. Tin kualɛ ben thi̱n. Ɛn an ni cien nhial iyɔ. Ɛn an ni gua̱a̱r ɛ wut cien nhial. Maar ni cien köör. Gua̱a̱r ti cien köör kɛn ji̱ thar cien kɛn cien köör ŋa̱c ni gua̱a̱r. But ci kɛn mi duŋ ti duŋ ni dee lar ɣöö yɛn ciɛ mari yɛn na palɛ kɛ yɔ. Nɛ mɛ lia ciɛ fani. Yɛn i̱ di kɔn te kä US, yɛn cien thiɛp di kɔn te kä US. Ti cia na da̱k kä piny. Nɛ mɛ gat rɛɛ ruac kä rɛɛ ruac puɔ̱nydɛ dee wec kä Nasir kiɛ kä Kuɛrɛŋɛ kä Waŋ Bup. Ti cɛ lath thi̱n ŋi̱i̱c kɔnɛ. Ya puɔ̱nydɛ rɛɛ ruac puɔ̱nydɛ ti cɛ lath kä Kuɛrɛŋɛ mandan. Cɛ gaat Nathir kiɛ gaat cien thiɛp cɛ kä lätdä kä walɛ mi ci gatdɛ ben tɛ riɛk. Ɛ cia liŋ walɛ gatdɛ a ruac jathin inɔnɔ ɛ ɣöö cɛ tekɛ riɛk. Nɔmɔ dɔ̱ŋ dee a ɣɔn kɛ mɔ wa pi̱th mi jɔk gatdɛ mɔ kɛ thurbil kä jäl ni kɛ jal ɛ wi̱i̱ gua̱a̱r latdɛ cɛ rɔ luäŋ kɛ lätdä kä kɛnɛ kɔn yɔt kɔn cien thiɛp. Ɛn i̱ göör duɔ̱ɔ̱r kä yɛ. Maybe kɛ mɛtdan kɛnɛ kɔn yɔt kä ŋi̱i̱c ni ɣöö ni nɛ bɛ rɔɔd ben go̱o̱r buɔ̱mdɛ ɛnɔnɔ. Cɛ jal jal kɛ ri̱n nikɛ. Walɛ mi cɛ riɛk dee mi cɛ tuɔɔk dee kɔn cuɔk jɛ kɛɛl ko̱ mëëdan gua̱n ni rɛɛ ruac. Cɛ cuɔ̱ŋ kɔn kɛɛl. Cɛ cuɔ̱ŋ gat cien thiɛp kä cɛ cuɔ̱ŋ gat cien thuk duël dɔ̱diɛn. Ɛnɔnɔ. So ɛn go̱o̱r jɛ wä nɛnɛ message dee liŋ jɛ gua clear. Cien thiɛp liŋ a message dee gua. Jɔwä da̱a̱n in tekɛ yɛ jɛn cia tim mɔ thilɛ mi ruac mi kɔth. Wä bi ran ruac mi bɛ cɛr thilɛ jɛ. Nyin kɔn diaal ɛ rɛth thin jiäk ɛ kuɛ gɔaa ɛ mi go̱o̱r ji̱. Ɛnɔnɔ kui̱ lo̱k kui̱ tɛdi ɛ mi go̱o̱r ji̱ dɔl yɛ kiɛ ciɛ dɔl ɛ mi go̱o̱r dho̱o̱ ji̱ ɛ kiɛ ciɛ dho̱o̱ ji̱ mi go̱o̱r ji̱. So kɔn ban ruac kɛ thuɔ̱k la lar kɛ mëëdan ɣöö gat ŋuŋu. Mi cɛ wi̱c mi ciɛ lɛ dee ka cieŋä da̱a̱n ci gatdɛ wä tek riɛk. La tetdɛ la ya ŋa̱c kɛ ɣöö ni nɛ tet gua̱n ɛ cɛ thup. Ba lɛ dhil nyɔk thopni kɛn tetdɛ tɔ̱. Ko ba gatdɛ ba dhil moc kɛ ilac kiɛ ba dhil moc kɛ mɛ go̱o̱rɛ. So ɛn tɛmɛ go̱o̱rɛ jɛ ɣöö tetdun yɛn cien thiɛp. Bi mäni kɔn kiɛ thuk dul kɔ̱kiɛn kɛ li̱eŋdɛ kä ɣöö message mɛ clear kä ca video ni ca kä nɛn mi te ca share kä TikTok amäni Facebook dhol mɔ puɔ̱nydɛ. Yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn thuk dul kɔ̱kiɛn dhol mɛdan gua̱n ni rɛɛ ruac thil ram kucɛ kä Nathir. Ɛ wun mi ŋa̱ckɛ gua̱a̱ ci duɔ̱ɔ̱r dee ba̱ny piny ni dhɔriɛn kɛn ji̱ gua̱a̱ rɛɛ ruac. Ci duɔ̱ɔ̱r dee ba̱ny piny dhɔriɛn. La ɣöö walɛ mi ci gatdɛ ben tekɛ accident. Go̱o̱r ji̱ ɣöö nɛnɛ banɛ te da̱a̱n la̱thi̱n. Banɛ tikdɛ banɛ jɛ kɛn. Bɛ ben bɛ kɔn bä la̱th tɛ̈th lɔaac ji̱ ruun kɔn i̱ diaal ti banɛ Kuoth thiec kɛ kui̱dɛ. Kuoth mi ciɛ thiec wäl ɛmɛ bɛ bä raar thokdan. Kɛ pal dan wä pal ɛ kɔn Thiecnɛ Kuoth kɛ ɣöö bɛ gatdan bɛ luäk. Ɛ riɛm mi wat yɛ ti̱i̱c ɔ dɔ̱ŋ ni ɛ wäär ni mɛ dɔ̱ŋ dee cu dɔ̱ŋ dee Kuoth cu lak. A wä tha̱a̱k mi nan ci nɛɛr dɔ̱ŋ dee Kuoth cu lak. Go̱o̱r kɔn i̱ ɣöö nɛ bi na pal kui̱dɛ. Ya dhol mi puɔ̱ny ɛ my blood dhol mi tɛk riɛk ɔ. But ɣöö ɣän buɔ̱m ni rɔɔdä kɛ ɣöö ji̱ raan mi ci wat mi tɛk riɛk. Thil mi di lat. A buɔ̱m luaac ɛn tämɛ ɣöö raan dhɔaar run mi tɛk riɛk. Ŋu di lɛl? Thil mi di lat. Di cɔl i̱ Wuɔth Nhial kä di wi̱i̱du di yɛn naŋ kä ciɛ mɔri ɛn ɣöö wat inɛ mɛ jɛ tekɛ mɛ cɔlɛ. Ɛn go̱r ɣöö di luäk kä jɛ kɛnɛ mɛnɛ kɛnɛ mɛnɛ nɛ. Ciɛ yɛn pa̱nykun ciɛ pɛrɛnikä. Dhol ɛmɔ mɛ puɔth kɛ mɔ. Ɛ dämaar. Ɛnɔnɔ ɛ my family. But mi ti kɛ duɔ̱ɔ̱r. Biɛ yɔt kä kä mi ŋi̱ci direct bikɛ yɔt kä kɛ bia click. Kä video nan in dɔ̱ŋ cia nɛn cia post ɛnɔnɔ kä social media. Bia click, bia post kä mi go̱r an telephone bä yɛ ben kam telephone. Dɛ ram mɔ di yɛn wä jɛ kä jɛ mɔ kɛ Libya. But kɔn ruac ni fan ci lac nɛ cɛ gɔaa. Jɛn kulɛ ben ɔ dee kɛ ben kɛɛl dee ni ben kä lac kɛɛl but ci lac cɛ gɔaa jiɛkɛ. Jɛn ci kɛn cu jɛ kä phone tal la sura ni mɛ ci kɛn cu jɛ kä ŋä. Ci kɛn cu jɛ kä ŋä kɔn ni ba ben nyuɔth yɛ. Ko jɛn ca nuŋ cäŋ. Nɛ mɛ cieŋ, nɛ mɛ cieŋ. Aywa. Jɛl, jɛl. Aywa, kida. Yusuf. Yusuf. Cure, cure, kam ye kɔn kini. Kam ye kɔn. Aywa. Ya. Ɛ jɛn dhol mɔ, mɛ cia thurä dɛ nɛn ca kap cäŋ kɛ ɣöö thilɛ yio̱w ti wa riɛm lak kɛ kɛ. Kɛ go̱r kɛ ɣöö di tum kɛ jɛr koth kä di riɛm dan ci nɛ lɔcdɛ di kulɔ kam raar. Ci doctor Libya ci kɛ lar nɔ mi thilɛ yio̱w ni ɣöö ca bi tui̱t. Adɛ min thiecdä min dɔ̱ŋ thiecä kɛ jɛ ŋa̱cä jɛ ɣöö fic kɔn, tham tam, tha̱a̱ŋ nath ci kɛn ɛ käp kɛ jɛn tam mɔ la rik ɛ bä. Ba tha̱a̱ŋ nath la kɛn ɛ käp kɛ dee ni go̱o̱li ti kɔn ɛ dee ni go̱o̱li la käp kɔn. Kuludän dee dee ŋot ɛ nan ɛlɔ̱ŋ ɛ kap. Ɛnɔnɔ. Ɛ dɔ̱ŋ mi ci yio̱k ɛ cu ben bä dee ɛ cu gua bä. Dɔ̱ŋ dee cu cop lɛr bä kɛn ciɛ man kɔn. Dee dee ŋot ɛlɔ̱ŋ. Kä pay ca jiäk na la wä ci na thi yio̱w. Ɛnɔnɔ. Ji̱n kua lar wä bia luäk kɛ pal, pal di̱n yɛn ɛlɔ̱ŋ. Bia ŋä luäk kɛ pal kɛ kui̱ kɛ wä dhol mɛ. Bɛ yio̱w tɔn bɛ kɛ lip. La wä ba lar kɔn wä ni puɔ̱n ni cɛ pual. Ɛnɔnɔ. Luakä kɛ pal kɛ ɣöö Kuoth cɛ wä mi thiec raan ni rɛy rikä. Bɛ dhil tuɔm ni jɛn kɛ ɣöö ti nyin kɛ diaal kɛ nyin kɛ ɛn Kuoth puɔ̱nydɛ. Mi tëëkɛ ti jiän rɔɔdiɛn, dumnikiɛn kɛn ga̱a̱di ti pal mi cɛ ben kɔn diaal canɛ pal kɛ lɔc kɛɛliw kɛ ram mi tekɛ riɛk. Bi kuäär Kuoth bɛ ruac bɛ liŋ. Yɛn da̱ŋ wäl, yɛn da̱ŋ dhiec, bi Kuoth Nhial bɛ ruacdun bɛ liŋ. Kä rik ti̱ni ti la lar kɛ ɣöö nɛnɛ luäŋ na rin kɛ. Palä rik di kɔn, yio̱w thɔlkɛ. Yio̱w ba ti̱ni wä lɛ nɛnɛ. Kä ci yio̱w ci wä gua̱n nyikiɛn. Kä run ni dee kɔn tɛ la thol kä rat mi nyuur kä la video bɛ thank you la. Thank you, George, kä ram mi cia nɛnɔ, but kä riɛkɔ. Jɛn George, thank you thinɔ. Ram mi te duel wal, tëëkɛ puɔth. Ram mi te kä sijin, tëëkɛ puɔth. Ram mi cuc mi näk buɔthɛ, tëëkɛ puɔth. Kɛn gua̱th diaal tɔ̱n ti kɛn kɛ puɔth. So, ɣän mi dɔ̱ŋ diɛ lat yɛ, wec gua̱a̱r. Ɣän nyaadun, kä ni tɔ̱ni, kɛ kɛn i̱ ti la wi̱i̱ kɛ kui̱diɛn kɛ ɣöö Libya ɛ dangerous. Ɛ dangerous mi di̱i̱t lɔ̱ŋ. Jɛn a go̱o̱r wä nɛnɛ mi ti kɛ ɣärɛ Europe kä ci video di nɛn nyamar mi ti kɛ mi di luäkä. Dee yɛ lat kɛ pɛth dee yɛ yɔt kä. Ti kɛ Europe, ti kɛ Canada, ti kɛ Australia, ti kɛ America. Bi kin ram mi kin direct line mi kin yɛ jek. Bi yɔt kä kɛ direct line mi jɛn mɛyda. A jɛ riɛk cia nɛnɔ tëë duel, thilɛ ilac. Duŋ mi kuël te cäŋ ni cäŋ nuɔri thɔŋ mi ciɛ Nasir dee gua dee mɔr kä te gua mi te ram dee mɔr. Mëë danɛ thilɛ kɔn ilac piut car tini kä la kä la wal kɔn tɔ. Kä guɛy kɛ kɛ dhul ni tiani. Ci kɛn bi ŋa̱c ɣöö i̱ buɔt luaac i̱ la lɛl kɛ di̱t i̱. Ɛnɔnɔ kɛ ɣöö pi̱t lilith tini mi ca kä nhiɛt ca kä muɔl lɔcdu. Bi riɛm ɛndanɛ ci näär biɛ ŋɔk. Ɛnɔnɔ kiɛ bɛ dhiay bɛ loc ni gua̱a̱dɛ ki bɛ maath kɛ pi̱w alɔŋ kɛ bɛ kul wä lak. Pi̱ katdɛ kä ti kɔn ɛ jɛ la cor bok milɛ. But mi kui̱ci latdiɛn ciɛ dee ŋa̱c. Pi̱ katdɛ kä ti kɔn la lɛl kɛ duel wal ɛn cor bok milɛ. Ɛn cor ŋa̱t ɛn jɛr kothdan ɛ cor bok milɛ. Mi ŋi̱ci latdɛ gɔaa ŋi̱ci bälimdɛ gɔaa. La wä wi̱i̱ kä puɔ̱ny jäälä jɛ. Ɛn ni mi bɛc puɔ̱ny kɛɛliw bɛ lak. Ji̱r koth mi ca tuɔɔk mi ni ŋi̱ci la puɔ̱nydua puɔ̱rɛ la lät puɔ̱rɛ jɛ. A jɛn cärɛ kat mi ci la math i̱ wäär kɛn cäŋ dee la math thiaŋ kɛn run waŋ kɛ wut tɔ̱c biɛ math. Bɛ puɔ̱ny bɛ wä jal bɛ dhim bɛ rel ku bɛ kɛ wä luk. So yɛn dhɔr mi dɔ̱ŋ diɛ lat yɛ kam a lɛr ɔ. Kän yio̱w kän rin cop lɔcdu na ci bath. Ɛ nyɔk katdɛ kɛnɛ sukar. Lɛalɛ kɛ bia moc kɛ katdɛ kɛnɛ sukar kɛ pi̱t kɔc kɔc 1 litir. Bɛ kä math bɛ tɔc ɛ jiɛr koth. La wä pi̱t kɔc kɔc tɔni bia kä lath kä ŋa̱t bia kat bia kɛr kɛ jɛ kɛnɛ sukar bia mäd la wä nɛnɛ. Ɛ kat ci di̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ sukar a ci di̱t ɛlɔ̱ŋ. La wä bia fa̱a̱r kɛ jɛ bɛ kulɛ ci jiɛr koth. Bɛ math 1 litir ku bay kɛ wä tɔc bɛ math ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛ. Yɛ cɛ math yɛ bɛ tɔc ta̱a̱rä. Kɛn a liŋ mi liŋ yɛn yɛn dhɔl bɛ tɔc ta̱a̱rä. Kɔ bi rel kɛ ti kɔn dɔŋ ci riɛm mi jiɛk kɛn riɛm mi guac guac kɛn bɛ kulɛ wä nyɔk mi lak jɛ. Nɛ mɔ mi dɔŋ diɛ lar jɛ la wä kɔn nyin Africa mɛ dan la cɛ ji̱th niɛp dan la fɔn kɛ ba tiɛc ba tiɛc ba tiɛc yɛ ca tiɛc yɔ. Ba thal kɛ pi̱w ti lilith ci jɛn mi ca thal kɛ pi̱w. Yɔ pi̱w ti lilith ɛ tɔni bikɛ liɔk ba moc kɛ liɛɛr mi di̱i̱t nɛnɛ. Bi liɔk yɛ ciɛ liɔk yɔ bi ŋɔk. Bɛ ti kɔn diaal te puɔ̱nydu kɛn diaal bɛ kä lak kɛ cäŋ nuäärä na mɔ wu. Te mɛ mi tɔt mɛ la kɔn ba lo̱ni mi tɔt ci bɛc bi kɔn cu riŋ duel wal ba yio̱w diaal wä thuk kä dɔ̱ŋ cɛ bi thol yɔ. Mi ci kɛ wa̱a̱ kiɛ ram mi dɛɛr mi cɛ raan wä moc kɛ cɛ ji̱ lɛ wä bɛc bä kɛ wä riɛmdan ciɛ kɛl. Dɔ̱ŋ riɛmdu riɛm bi gɔaa lɔ̱ŋ mi dee yio̱w wä no̱o̱ŋ mi dee ni wä ci ŋuŋu ci li̱w. Kɛ wä ci kɔn duɔɔr wä ci kɔn a dil guic. Kɛn yio̱w diaal ti ni tämɛ mi tëëkɛ ciek mi te kutdɛ gutdɛ dhol tɔɔt mɔ. Diɛ muɔri kɛ muɔr ciek nuɔri mɛ wal. Kɛn yio̱w ɔ tɔ̱ diɛ kuŋni juuni kɛ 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 mi puɔl lɔcdɛ lɔcdɛ lɔc ran mɛ mi puɔlɛ a bɛc ni buɔt. Liŋ a jɛ wa yɛn dhɔlu. Yio̱w bi kɔn ka go̱o̱r. Kä ŋi̱c kɔn kal ŋi̱c kɔn ta̱a̱ nan dee kɔn lɛl buɔt. Ca nyin tëë la lɛl kɛ buɔt mɛ dan kä Africa cɛ kɔn a pal a kɔn cua riŋ duel wal a ji̱n a thuk kɔn kɛ lia̱a̱. Bi doctor yɔ min do̱ŋ la nɛŋ nath bɛ ji̱ wä ti̱c kiɛ bɛ ji̱ moc kɛ wäl. Bi do̱ŋ duni wä nɛnɛ bɛ ji̱ wä moc ki yɔ kɛ lia̱a̱ mi di̱i̱t. Ciɛ dee ŋa̱c. Nɛ mɔ ti thi̱n. Please banɛ wä ni kä ciaŋɛ wal lɔcdu mi puɔlɛ la wä cɛ kui̱r. Doctor cɛ wä lɔcdu mi puɔlɛ la wä cɛ kui̱r. Cu bi duel wal bi bɛc ni puɔ̱ny budä. Kɔn yɛ diel guec. Mocɛ kɛ culture run la yin bi la yin run lɛl kɛ jɛ ni wal kä Africa. La doctor ya jiök nɔnɔ. Ba lɔcdu mi kui̱rɛ A yɛn kulo duel wal. Nɔmɔ ti thi̱n a kɔn cua riŋ duel wal, a duel wal, a duel wal kä ji̱n. Ku jiɛn nɛy tɔ̱ni thil duɔ̱ɔ̱p mi te tetdɛ diɛn. A kɛl mi bi kɔn a ŋa̱c a gua̱a̱ kɔn Nuääri. Mi tëëkɛ pi̱w pi̱t liɛth liɛth ɛ tɔ̱ni luäŋ kɛn buɔ̱n mi bɛc ni cieŋ nuɔ̱n ni ɛ puɔ̱ny a thɔl wa̱a̱dɛ mɛ. Thil duel wal la na wä thi̱n cɛ i̱ näk. Bi ka̱n gua̱n ɛ go̱r bɛ i̱ näk. But mi ca gua̱n ɛ jek ni ɛ ɣän puɔ̱ny nɛmɛ. La wäl thual, la wäl thual la na ŋäc. Ɛ mi cɔal i̱ kum jiath thɔɔk mi na thɔɔk dan. Ko ma dɔn ni nya ruac luaak kac. La ka lät mɛ dan la thɔl ŋulɛ. Dam mi ca kac a thɔl. Bɛ thɔl bɛ riɛm bɛ lot. Yɔ cɛ lot yɔ. Bɛ kum thɔɔkä. Bɛ kä ko̱t. Yɔ cɛ kä ko̱t. Bɛ kä caw, bɛ kä caw, bɛ kä caw. Bɛ ŋa̱c ɣöö ɛ waŋ thɔal ɛ ŋa̱diɛn. Mi ci raan kac ɔ. Puɔ̱nydɛ ma dɔŋ puɔ̱nydɛ. Mi li̱w ɛ cɛ ŋuɔl tetdɛ. Mi ta̱ piny mëëdan kä kɛm ni kiɛ kä kɛm bɛl mi piɛth thi̱n. Mi tëë ram mi ca kɛc thɔl. La kum ŋa̱t kä kum thɔɔkä. Ba go̱r ri cieŋ ni kä larä. Kä thua̱rä kɔn ti kä larä. Ba kuac kum thɔɔkä ba nööŋ. Ci yɛn. Ba ko̱t, yɔ ca ko̱t ba lɛ kɛ tuɔk bo̱r. Tuɔk bo̱r mɔ, ba burɛ caŋ kɛ pi̱i̱ tɔn kɛl. Ba caw, ba caw, ba caw. Ba ŋa̱c ɣöö thɔl ŋa̱diɛn. Ko ca ŋuɔl tetdɛ. Ɛnɔnɔ. Ci yɛn. Ca ŋuɔl tetdɛ ma dɔ. So min ni wee li̱wɛ ma dɔn ya ruac luakä cɛ kɛ ti diaal ti la lätdɛ cɛ kɛ la̱th puɔ̱nydɛ. Ɛn ni duɔ̱ɔ̱r mi bec puɔ̱ny ran. Mi cä ran thiap bä nɛnɛ kɛ jɛ. Ɛ cä ma dɔŋ a cɔl ma dɔŋ luäkä a luäkä. Ti diaal tɔ̱n ti kɛn thi̱n cäŋ nuäärä. Te mi ci kɔn ben rɛɛk ŋut dee kɔn kɛ guɔ̱ɔ̱r kɛn nyin cieŋ nuäärä. Dee kɔn kɛ guɔ̱ɔ̱r. Kɛ wa̱a̱ cäŋ ni ɛn wi̱cɛ ti kɔn thi̱n a tämɛ. Kä Western world mi cäŋ a jui̱ mi bec puɔ̱ndu lɔ̱ŋ. Lɔcdu la ya̱ ti yɛ lɔcdu puɔlɛ. Mi ci wä ɣä lɔcdä puɔlɛ ba ji̱ jiɔk kɛ normal. Mi ci wä lɔcdä kui̱rɛ kä muɔcä kɛ yäp kä lɛlɛ kɛ bɛ yi̱i̱kä kɛ la bikɛ ben. Ko ba yɛ kul ben moc kɛ oxygen. Jiɛn go̱r kɛ wayɛ nɛ mɔ. But ki kɛ wayɛ ci dee wä buaŋ wee ti̱ni riɛmdu wee ti̱ni ko ci moni kɛ riɛm dhadu. Bɛ ji̱ wä ti ciɛ yam, bɛ ji̱ wä ti ciɛ yam wä ben la ci kɛ ri̱ŋ wä thil riɛm. Bɛ ji̱ ben nyɔk kɛ mɔ mɔ ji̱ kɛ jui̱ run bi wä bɛ näk. Nɔmɔ system mɔn tämɛ ci kɛ wayɛ kam raar la wä nɛnɛ. Muɔc ji̱ kɛ riɛk kɛ tit. Ci ji̱n gat rɛɛ ruac mɛ mɛ bä la̱ri. Gat dämaar mɛ bä la̱ri. Lɔcdu mi puɔlɛ. A bɛc ni buɔt. A ji̱ muɔrkɛ. Ci ben kɛ riɛk. Kä ti na der path. Gat dämaar. Ni di kɔn dɔ̱ŋ ti biɛ liŋ dɔ̱ŋ tëë ram mi dɔ̱ŋ la kɛp kɛ juɔk kɛ ŋu dɔ̱ŋ kɛn bi na luäk tɔ. Mi ca video mi ca jek dɔ̱ŋ di jek kä yio̱w ti dɔ̱ŋ di wä kɔŋ ni kɛ wal. Mi tëëkɛ cieŋ mi ŋäc ɣöö mi ŋäc muɔr ji̱ nhiet kɛ pi̱w ti li lieth ɛ gɔaa. Kä bi maath kɛ jɛr koth, jɛr koth ɛ wa tuɔm puɔ̱ny ni mɔ. Ɛ jɛn katdɛ kɛnɛ sukar. Ɛ katdɛ kɛnɛ sukar la lia̱a̱p kɛ kɛn doctor kɛ machine. Katdɛ la duay kɛ machine. Ba dee ɣöö la kɔn kɛ kɛɛt yɛ ba la mat kɛ machine. Ɛ puɔ̱ny jɛ puɔ̱ny katdɛ kɛ kɛnɛ sukar. Ni mi ci wä duel wal. Kä ci katdɛ puɔ̱ny jɛ dak. Ba la jɛ wi̱i̱ a jiök ɛ doctor nɛnɛ ji̱n mi̱th kɛ katdɛ lɔ̱ŋ. Katdɛ puɔ̱ny wä dak. Ani wä nɛnɛ ɛ katdɛ. Ɛ jɛr koth. Kä mi cɛ jiök lɔ wä nɛnɛ puɔ̱nydu dak thukarɛ. Ba jiök ji̱n mi̱th kɛ thukar. Ɛnɔnɔ cam thukar lɔ̱ŋ. Ko thukar puɔ̱nydu dak. Ani wä tëëkɛ mi min kɛnɛ. Mi ca kɛ min ŋä ti diaal tɔni. Ji̱ kɛn yio̱w thi̱n ɛ thukar mɔ kɛnɛ katdɛ. Kä tiɛɛni duel kɛ ji̱ kɛɛl. Kä kui̱c in latdɛ. Yɛn puɔ̱ny ɣän nyakiɛ mɛn tɛ. Mi guɛy puɔ̱ny la ci riɛm ca wi̱c kä ɣä. Bä math kɛ ji̱ kɛ jɛn katdɛ nɔmɔ kɛnɛ thukar. Bä kɛ kɛɛr ko ŋa̱c lat yɛn ko lan ka guur kɛn doctor. Ɛ program ni kɛ lan ka guur. Ɛnɔnɔ. Bä kɛ guɔ̱ɔ̱r, bä kɛ guɔ̱ɔ̱r, bä kɛ guɔ̱ɔ̱r, mi lat kɛ jɛ, mi lat doctor ba guɔ̱ɔ̱r kɛ liw. Guɔ̱ɔ̱r jɛ, ɛn jiök yɛn ŋu, ba dhil guɔ̱ɔ̱r. Gui yɛn China ni, cikɛ dɔŋɔ. Kɛnɛ Vietnam ni, mi cikɛ dɔŋɔ. Cam kɛ ni kɛn wal tɔni, ko kɔn la kɔn go̱ri tu cuɔm cuɔm kɔn nuɔri. Mi dee ben kɛ puɔ̱c an ɛ gua̱a̱ ci ran a go̱o̱r. So ɛn mi dɔ̱ŋ diɛ la ruacdä jɛ ɛlɔ̱ŋ kuɛ message mi kamɛ ni yɛ, yɛn ciɛn thiɛp kä bɛ mäni kɔn liŋ. Yɛn mäni kɔ ki yɛn thuk duël kɔ̱kiɛn nɛmɛ gat dhuaara mi ca wä pi̱m thurbil kä gua̱lat luni jɔk ca ben pi̱m thurbil. So ɛn tämɛ ca lo̱k ɛ Libya ni kɛ jɛn cia nɛn ɛ video dɛ. Ca lo̱k ɛ Libya ni ɣöö nɛnɛ mi thilɛ yio̱w ca bi tui̱t ɛnɔnɔ. Kä raan riɛm wa cɛ lo̱ny lɔcdɛ. Kua ilɛ go̱r ɣöö dee riɛm kulɛ wä ti̱c, dee kulɛ wä tuɔ̱ŋ wä jɛr ko̱th. Dee riɛm kulɛ wä la jɔr. Thilɛ yio̱w ti naŋ ɛ jɛ duel wal. Ɛn tämɛ jɛn kulɛ ben kɛ ŋämɔ. Thuk duel ciɛn thiɛp ɛn cual ciɛn nhial pua̱nykun. Mi kui̱ yɛn riɛp ɛ rɔɔdun. Kä mi ro̱ŋ yɛn nyuɔth ɛ rɔɔdun. Ciɛ man wɛ̈ɛ̈kni nyuɔth ɛ rɔɔdun. Mäni ɛ yɛn ciɛ man luaal ɛ kɔ̱kiɛn. Go̱o̱r yɛ kä ri kä gatdä dhöl ɛ cual i̱ luaar rɛth ɛ. Mi ŋäc yɛn ɣöö luaar mëëdan, luaar rɛth mëëdan tëëkɛ ti cɛ la̱t kä kɔn ciɛn thiɛp. Kä ti gatdä ben te riɛk. Walɛ mi kui̱ yɛn ɛ walɛ. Ram mi thuk message ɔ. Ɣän i̱ ciɛn nhial, ɣän i̱ ciɛn thiɛp. Kä ɣän i̱ ciɛn ko̱o̱r, ciɛn gua̱n ni mar ciɛn ko̱o̱r. Ma bä lar yɛ walɛ. Ɛ ruacɛ mɛ go̱o̱r jɛ wä nɛnɛ ba guic jɛ kɛn community kɔn diaal. Ɛn wä nɛnɛ ɛ nyakim ci däman cɛ tɛ riɛk kä social media guamɛ rɔ la wä ca post kä tëë kä Libya. Yɛn i̱ di kɔn ti do̱ŋ la mänäkä. Dho̱l ɛmɛ ca post ɛ gat gua̱a̱r pua̱nydɛ. My blood. So rɛwdɛ mi dɔ̱diɛn, go̱o̱r jɛ wä nɛnɛ bia ni guil yɛn friend kä, kä yɛn cie maari. Kä ta̱a̱ na la na lät kä yɛ. A kä rik a ti̱n la na rin guil thi̱n. Ci mi la ra guila, ci mi la yan ya guil kɛ rikun bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ. Riɛk ɛmɛ a riɛk dhuaara. Ci mi la cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ, yɛ Nuääri community ni diaal. Ŋäc yɛn ɛ gɔaa kä community ni wä ɣän ŋa. Cien duɔɔr ɛ ga̱a̱mɔ mi dee tetdä kɛ duɔɔr ba dhil la̱thi̱n ɛ yäŋ tëë yio̱w diaal. Mäni ɛ yɛn ji̱ wee cual i̱ Europe ɛ ɛnɔnɔ. Mi ci raan video di jek bi raan ɛ liŋ. A wee lath kä group kä bä ruac yɛ kä group. So jɛn message dee nɛmɛ bi Kuoth ɛ kɛɛl kɛ yɛ ci lɔc tɛth kɛ wä cia polo. So bi Kuoth ɛ kɛɛl kɛ yɛ kua share. Mi ti raan kɛ yɛ ŋä yɔɔdɛ kä.